Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval, 17. juunil. Mida arvas Eduard Tooman talle omistatud Tallinna aumärgist? Lauluväljakul on nüüd üks aste juures, see kaunistab sissepääsu Lasnamäe poolt. Tallinna lastekodu Mustamäe maja ehitus on jõudnud järgmisesse etappi. Täna toimus maja valminud osa pidulik avamisüritus, kus tutvustati vast valminud pereruume, mis parandavad oluliselt nii laste kui ka personali tingimusi. Tallinna lastekodu Mustamäe maja on koduks raske ja sügava puudega lastele. Hetkel elab seal 21 last. Vana maja asub nõukogude ajal ehitatud tüüphoones, kus puudusid liikumispuudega inimestele vajalikud võimalused. Kui täna me räägime maja rekonstrueerimisest, siin on ju näha, kui avarad on need võimalused, avarad ruumid, jälle tänapäevastele nõuetele vastavad liftid. Siin majas oleks mõeldamatu ja ma tõesti imetlen naisi ja mehi, kes on siin seni töötanud ja saanud hakkama ilma nende võimalusteta, sest et ikkagi liftid ja need abivahendid, mis täna on võimalik kasutada, need on täiesti vältimatud. Uus hoone on väga avar ja valgusküllane. Nüüdseks on valmis uued pereruumid, kus on neli laste magamistuba, avatud köögiga elutuba, vannituba ja tuširuum ning eraldi tuba kasvatajatele. Kindlasti, mis on väga oluline ja vajalik, eelkõige lihtsustab töötajatööd, on ikkagi meil need statsionaarsed elektritõstukid, millega siis last transportida ühest kohast teise. Siis teiselt kindlasti ka see, et ruumi on oluliselt rohkem ja see, mida me nüüd hakkame siia looma koos teraapiakeskusega, igasugused tunnetustoad ja see pool, et see on see kõik, mis meil veel ootab ees. Uuenenud on ka teraapiakeskus, kus hakatakse pakkuma peamiselt sotsiaalse rehabilitatsiooni teenust. Kuid suur osa sisust, mis puudutab laste arendamise poolt, ootab veel ees. Arvestades sellega, et tegelikult paljudes riikides sellised lapsed, nagu meil siin elavad perekodudes, on tegelikult kinnistas asutustes. Et nad on sündivad, nad satuvad internaadise ja tegelikult täisealiseks saamiseks liiguvad nad vanade kodusse. Ma arvan, et siin on meie riik selles mõttes heaks eeskujuks, kuidas luua tingimusi puudega inimestele, et neil oleks võimalikult kvaliteetne hea elu. Ehituse teine etapp on veel ees ning täielikult avatakse maja tuleva aasta veebruaris. Pirita linnaosas avati jõel väliujule. Jõe vasakul kaldal on samas kohas ka varem ujula olnud. Radade pikkus on 25 meetrit ja ujula laius 10 meetrit. Kokku on seal neli rada. Pirita jõe väliujula kasutamine on tasuta. Ujula rajamiseks tuli jõe põhi setetest puhastada, pontoonid ankurdada ja kaldala korrastada. Sinna juurde paigaldatakse ka riietuskabiin ja päästevahendid. Väliujula kõrvale avatakse ka väike liivarand lastele. Eile andis Tallinna linnapea Mihail Kõlvart Tallinna raekojas pidulikult üle linna vapimärgi, teenehka kultuuritegelase preemied ja teenete märgid. Tallinna kõrgeima tunnustuse vapimärgi sai seekord poliitik ja diplomaat Vaino väljas. Kokku pälvis teenete märgi 27 tuntud inimest. Väga meeldiv tunne, sest Tallinn on minu sünnilinn. Siin ma olen sündinud, siin ma elasin kogu oma elu ja selline tunnustus linna poolt. See on see, mis jääb südamisse eluks aegs. See teenete märk minu jaoks on täna juba meeskonna märk. Ma tänan neid inimesi, kes olid Vene teatri ajal minu ümber, kes on praegu Vene kultuurikeskuses on minu ümber, kuna ma olen juhtivas positsioonis. On väga tähtis, et nad saavad minust aru, saavad aru sellest, mida ma tahan saavutada koos nendega. Ja nüüd ma saan aru ilma nendeta, oleks see kuidagi väga keeruline. See on kõigepealt ikka väga ootamatu, tõeliselt ootamatu. Üks kõik, kes me siin olime, me teeme oma igapäevatööd, me ei mõtle sellele, et omadan seda selle nimel, et midagi saada või midagi. Et see oli lihtsalt väga ootamatu. Loomulikult see on väga suur tunnustus ja innustav ka. Te ütlesite, et teid kõiki ühendab kirg, et võib-olla natuke seletame lahti. Tõesti on ju nii. Et inimesed, kes teevad oma tavalist igapäevatööd kirega, nad teevad seda tavaliselt ikkagi natuke paremini kui inimesed, kes väga ei naudi oma tööd. Ja ma arvan, et iga inimene peaski leidma elus oma kire.
Tallinna meeri sõnul on teeletemärgi saajaid valida väga keeruline, sest linnakodanike seas on väga palju erakordselt tublisid inimesi. Tegemist on ajaloolise traditsiooniga. Peaaegu 170 aastat Tallinna linn valib aukodanike. See traditsioon kindlasti kestab, sest inimesi meil on ja nende panus kasvab iga aastaga. Praegu ja santi üle ka Teeneka kultuuritegelase preemiad, mille pälvisid helilooja Tõnu Naisso ja näitleja Liidia Kolovaataja. Tallinn tunnustas eelmise aasta parimate restaureerimistööde tegijaid ja ajalooliste hoonete korrastajaid. Peapreemia sai osaühing Kloostri 1, vanalinnas Laia ja Suurkloostri nurgalasuva hoonekompleksi eeskujuliku restaureerimise eest. Ülesvõtteid kõigist tunnustatud objektidest võib näha näitusel Vabaduse väljaku all jalakäijate tunnelis. Aasta parimaid restauraatoreid tunnustatakse 18. korda. Lisaks peapreemiale andis linn välja veel 3 preemiat. Rumeenia president viibib Eestis riigivisiidil. Kui eile võeti president pidulikult vastu Kadriorus, siis täna väises Rumeenia riigipeaga Tallinna Raekoda ning arutas linnapeaga ühiste plaanide võimalusi. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart tutvustas täna Rumeenia presidendile Klaus Werner Johannisele meie linna uhkust Tallinna Raekoda. Jagati mõtteid ühistest arenguvõimalustest ning linnapea kinkis külalisele ka meenemündi. Praegu Euroopa Liidus kõik kontaktid väga tähtsad, mitte ainult sellepärast, et me soovime otsida ja leida uusi partnereid, aga ka sellepärast, et me võime uhkusega öelda, et meil on ka mida jagada. Rumeenia huvi meie kogemuste vastu on suur. Seda ütles ka president Johannis ise, et loodab ühisele rohelisele ning digitaliseeritud tulevikule, kus riigid üksteisele kasulike teadmisi jagaksid. Kuuldes, et Tallinna Rumeenias veel partnerlinna pole, avaldas ta lootust ka see plaani võtta. Muidugi ka meie oleme huvitatud, et meie võrgustik areneks ja suureneks ja peab tunnistada, et soovijaid teha koostööd Tallinna linnaga on küllaltki palju. Ja meie eesmärk on mitte luua uusi dokumente ja lepinguid, vaid viia ellu reaalseid projekte. Pärast Raekoda suundus president külastama Eesti esitluskeskust ning Rakett 69 teadustuudios asuvad tüdrukutele mõeldud robootika ja tehnoloogiakooli. Tallinna lauluväljak pole 10 aastat juurde saanud mitte ainsatki uut ehitist. Siiski just sel suvel valmis mäe väravalal uus ja põneva lahendusega kiosk Aste, mille arhitektideks on 4 TalTechi arhitektuuritudengit. Tallinna lauluväljaku mäe alal tähistati uue ehitise valmimist. Tudengite võistlustööna arhitektuurse lahenduse saanud paviljon Aste on üks osa rajatavast lauluväljaku külastuskeskusest. No, kuidas teile see vast avatud kiosk meeldib? Väga ilus, väga suurepärane, kaasaegne. Kas olete jõudnud sisse ka vaadata? Ma ei ole jõudnud veel, ma pärast pole vaatas. No väga meeldib, väga innovaatiline ja mulle meeldib, et on 24/7 lahti. Aga mis ta innovaatiliseks teeb? Läbimõeldus, struktureeritus. Ja need toredad trepid ka? No just, et nad ongi Aste ju. Paviljoni Aste arhitektid on tudengi võistluse võitjad. 4 arhitekt nime all tegutsevad Linda Lii Arro, Rasmus Ink, Liisbet Põldre ja Annette Samelselg. Me saime inspiratsiooni eelkõige lauluväljaku kaare astmetest endast. Meie jaoks oli väga oluline funktsionaalsus, et paviljon oleks ka kasutatav siis, kui äri, mis seal sees tegutseb, on hetkel suletud, et see ei jääks selliseks surnud sooniks. Ja see oli ka üks väga hea põhjus, miks teha selline avatud katus ja astmestikus peal on hea istuda. Mõeldes kõigile nendele inimestele, kes siin käivad, on see ülioluline, et me saame selle mäeala esinduslikult presenteerida üht olulist Tallinna visiitkaarti. Ja mõistagi sellega see areng ei pidurdu, vaid augusti lõpus planeerime me ka avada külastuskeskuse lauluväljaku peahoone ruumides ja siia samma mäealasse tulevad ka infostendid, mis räägivad siis loo lauluvast revolutsioonist, laulupeost ja ka lauluväljaku enda ajaloost. Kogu seda tegevust on toetanud Tallinna linn, nii et oleme koostöös kõikide osapoolte ja Tallinna linnaga, ma arvan, et teinud üli hea töö ja nagu öeldud, 10 aastat tegelikult ei ole lauluväljakul midagi ehitatud. Hoone ehitas Enska ehitusprojekti maksumuseks kujunes 73 620 eurot, ehitust rahastas Tallinna linn.
Tänasest õigusapteegist Õismäe Vaba Aja Keskuses käis läbi üle 100 inimese. See näitab suurt vajadust tasuta õigusalaste nõuannete järgi. Küsimused ja mured, millega inimesed juristide poole pöördusid, olid väga erinevad. Läbi õigusapteegi ajaloo on üks populaarsemaid teemasid olnud korterühistutega seotud küsimused. Korterühistute liidu õigusnõunik Urmas Mardi sõnul pole seega imeses 2018 jõustunud uus korterühistuseadus on asja keeruliseks ja segaseks teinud nii tavainimestele kui ka juristidele endile. Ühistute temaatika on aktuaalne, teemasid on tohutult palju kõik võimalik erinevaid ja ega siin midagi imestada ei ole, sest tausalt öeldes täna on meil Eestis üle 23 600 korterühistu. Ja nendes elab ligemale 75% Eestimaa inimestest, ehk et miljon inimest ja no loomulikult sealt neid küsimusi ka väga palju tekib. Õigusapteegis nõustati huvilisi perekonnaõiguse, elatisrahade nõuete, pärimisõiguse, notaritoimingute, töölepinguseaduse alal, aga tuli ette ka väga isiklikke ja tõsiseid teemasid. Üks huvitavamaid momente oli see, kui minu juurde istus siia üks daam. Ta väitis, et ta on raskelt haige, see tähendab, tal on vähk ja küsis, et kas on võimalik teha siis sellist lepingut, mis annaks arstidele võimaluse loobuda tema ravimisest. Eutanaasia on Eesti riigis teatavasti keelatud ja oma käega sellist lepingut koostada ei saa, aga tegelikult tuleks see teema võimalikult kiiresti ka õiguslikult lahendada, leidis Olli. Kui inimene on lootusetult haige, siis tema ravimine kujuneb sageli selle inimese piinamiseks. See kaotab nagu ravitähenduse sellisel puhul. Õigusapteekides saavad inimesed esmased juhised, kuidas oma probleeme lahendama hakata. Apteeke korraldab Eesti juristide liit koostöös Tallinna linnaga. Otsige üles päevavarjud, sest pühapäeval lubab soojapügalat juba üle 30. Reede öösel on selge ilm, puhub õrn muutliku suunaga tuul. Sooja on õhus 11-13 kraadi. Selge ja päikseline ilm jätkub ka päeval. Puhub valdavalt nõrge medelatuul ja sooja on 25-27 kraadi. Laupäeva öösel on selge ja kuiv ilm. Õhusooja on 15-17 kraadi. Päev on päikesepaisteline ning sooja tuleb 27-29 kraadi. Pühapäeva öösel on selge ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on 18-20 kraadi. Päeval on ilm vähese ja vahelduva pilvisusega ning võib sadada hoovihma. Sooja on 28-31 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Kohtume juba homme kell 18.45. Ilusat suvist õhtu jätku!